Hola niños, hoy aprenderemos el sonido de los animales. El pato hace, ¡Cuac! la oveja hace, ¡Ve! ¡Vete a la la cabra hace, zorro hace, Soy un terian. el pingüino hace, Kawasowski, opciones. el oso polar hace, ¡Enrique! la morsa hace, Ay. el reno hace, Mamá, ya están cenando. Mamá, mamá. el rinoceronte hace, león hace, toro hace, Hola, soy Florencio. Sí. flamingo hace, Soy Sophie, para que sepan todas, envidiosas. oso hace. Spring Air. Ring. Bien niños,